Inggih. Inggih. Ida dané para pamiarsa sané mawasana. Di kalaning sampun séngeh makadi Widyadari. Pabuatan dané niki calang wisata. Punika ké makawinan sesayan-sayan was-was maparisel-sel dané sajeroning manah. Bilih-bilih né mangkin sampun tinglas pedas sajeroning kayun danéné, rumasat telas sampun kantinnyané makebul. Indiké punika raris sané ngawinang mangkin sesayan-sayaning kopa raris kerti ulung angen Widyadarin di kalaning ngasepin pacang mantuk ka jagat Kendra. Raja Pala Di sada kalaning matandang kasebetang Widyadari. Kala irika raris macunduk utawi kapanggih mungguing anggan dané I Raja Pala. Puput antuka punika sregekang raris natasang indik marep ring anggan dané I Raja Pala. Masrana antuk semita balut nyunyur manis, sakuban-ban tui pitakén Widyadariné marep ring anggan dané. Makadi wénten atur dané Widyadari, purun ojah titiang semeton. Inggih jero, jero sang maraga lanang, pamekas jero titiang matur pitakén ring anggan jero. Wénten mangguh busana. Né jero sang maraga lanang mangda prasida ngawikanin. Puniki wénten marupa apes titiang. Katibenan panyangkala marupa busana punika satmaka sané dados tetagenan angelang titiang ical puniki jero. Gung aksama aturang titiang jero. Pradé mangkin anggan jero sang maraga lanang sané ngeniang busanan titiangé puniki, yén prasida kawaliang kuda ya pacang nanggap upah. Durus, durus jero. Punika wantah sakita karep kayun jeroné nyaratang. Yén pradé jero nyaratang jinah, nggih, kudang yuta. Raris wénten menawi pakarsan jeroné nyaratang sané marupa mustika, sané marupa mas, durus, durus aturang jero. Dikalaning sampun prasida mandap pinunasan Widyadari Niken Sulasih ring ayu. Né mangkin caritayang titiang Dané Rajapala saha ngap dané mapiterang. Saketinglas getar atur Dané Rajapala mangkin ojah titiang taler. Inggih, jero, jero sang maraga luih, sang maraga jegég. Indik druén jeroné sané ical yukti titiang, titiang wantah sampun ngeniang. Nah. Pradéné nénten iwang parna titiang, sané sampun polihang keniang titiang menawi jero sané nuénang wénten puniki marupa klambi, marupa busana, durus, durus macecingan. Yan jeroné Dikalaning parna titiang baos jeroné ring ajeng. Jero nedeng katampik antuk kasebetang, sakéwanten ledang jeroné pacang mapikayun ngaturang tetebusan inggih. Yén purun saget jeroné pacang nebusin. Ledang jeroné punika wantah suksmayang titiang ring manah, sakéwanten punika boya ja titiang nampik. Titiang nénten ja nyaratang mas-masan, nénten sarat antuk jinah jero. Ragan jero. Ring galah né mangkin wénten sané saratang titiang sajeroning titiang nglaksanayang urip punika wantah anggan jeroné pamekas, nénten makulit malih déwék jeroné sané saratang titiang mangkin. Yén ninabang titiang mangkin titiang mabaos, kadi turah ring désan titiang. Wénten marupa saudagar utawi pangaluh sampun arga mati, ten ja malih titiang pacang mapasang atur. Di pradéné mangkin saget sadia lega, jero. Nagingin utawi ngisinin pangidih titiangé, jero gumanti ajak titiang iriki ring jagaté, masadu ajeng niténin pait pakeh idup béné mangkin satmaka anggén titiang somah. Napi luir sajeroning pidabdab, wénten larapan catur bekel idup iriki ring mercapada, wénten marupa aget lacur, kasangsaran marupa penyakit saget manipuan nepukin mati, pang bareng-bareng ngajak dadua, sapunika jero. Makawinan jeg pongah ngayuwakti titiang nunasang ring jero, sané sandang kasilibang punika tunas titiang, napi makawinan riantukan titiang mangkin ten ja ngéwehin jero nyén bénjang pungkuran, riantuk titiang kantun truna.